ühelt minu kultuurikeskuse näituselt nagu kohalik kultuurimaja ja ühtlasi ka kohaliku kultuurikeskus, kus on kultuur kui sport ja teater ja kõik ringid koos ja siis nad tahtsid, et ma teeks nende juures ka näituse ja siis ma võtsin ka ühe suure pataka maale kaasa erinevaid ja viisin sinna välja. Nii, ja see vana saab sattus ka enne, kui me sellest arutelu video tegime, siis see oli ka seal näitusel. Need on ühed mu kõige vanemad tööd, et 2008. aastal, 2009. aastal keskmiselt tehtud. Et need suured tööd olid väga vähe näitustel olnud, kuna nad ei mahtunud autosse mul. Ja aga need osa väiksemaid mahuvad rohkem, et siin ma tegin ka näituse ruumidest pildid enne, kui ta sai nagu lõplikult üles, et ülespanemise käigus ma tegin ka fotosi ja sai sellise huvitava sellise lahenduse, kuidas nad interjööri jäid nagu pikaks ajaks jäi see näitus üles ja hästi paljudes eri ruumides, kus on nagu erinev keskkond erinevatele nagu maalidele, et nad ei jäänud nagu sellisesse kuiva galerii keskkonda, vaid ikkagi avaliku koha keskkonda, kus on kogu rahvas, kes käib mööda ja vaatab mitte ainult, et on kusagil kunstigaleriis, kus käivad ainult mõned üksikud kunstihuvilised ja mitte keegi teine sinna juhuslikult ei satu. Et elu keskele nagu loomulikesse ruumidesse. Sedasi ma panengi enda töid välja, et kui tahetakse, et ma paneks oma tööd välja, siis ma panen välja. Üks asi, mida ma kindlasti ei tee, on see, et ma mitte kunagi ei rendi selleks pinda, et oma töid välja panna, et ma olen sellele kapitaalselt vastu ja et ma leian, et ma olen esineja ja muusikud ei rendi endale baari selleks, et kontserti anda ja kunstnikud ei pea endale pinda rentima selleks, et oma töid üles panna, et ma toon oma tööde näol ruumi, energia ja sellise positiivse väärtuse ja lahenduse, et alati kui ma olen oma tööd välja pannud, siis nad on ruumi keskpunktiks saanud ja et kõik on nende ümber nagu koondunud ja nagu nendest rääkinud ja et no, see kunst täidabki oma eesmärki niimoodi, kui ta on täiendab ruumi ja kaunistab ruume, et ta ei ole spetsiaalselt selle ruumi jaoks tehtud, vaid et ta on nagu kunst ei valmi niimoodi, et kunst valmib ikka niimoodi, et teos tuleb esimesena ja selle saab üles panna kuhugi igale poole, et mitte ükski teos, mille ma olen teinud, ei ole valminud kellegi juhiste kohaselt, et kõik ma olen nagu ise omast fantaasiast välja võtnud ja panen igale poole ülesse ja need on alati kõige paremad tööd, mis nagu kõigile meeldivad, et no osadele ei meeldi ka, aga ega kõigile ei peagi meeldima, aga suurele osale inimestel see väga meeldib, et just täpselt nii nagu ma olen nad teinud ja siis ma neid erinevates keskkondades välja panen ja igas majas on nad nagu mõjuvad erinevalt ning tekib neile erinev vastuvõtt, et nad on aga jaa, alati kõik on ühel nõul, et nad on nagu väga selliselt positiivselt tõstavad ruumi ülesse ja kuna näituse pind jäi natukene kitsaks, siis osad läksid ka selle sama maja spordisaali ja spordisaali inimesed olid ka väga rahul, et nad ei olnud kunagi sellist asja näinud, et kunst on nagu spordisaalis ka, et kunst on nagu täpselt nagu muusika, selline loomulik kultuurivaldkond, et ta ei pea olema suletud kuskile galeriisaali, vaid ta peab olema seal, kus on inimesed, et täiesti loogiline on ka panna spordisaali, et
sport ja muusika käivad väga hästi kokku ja sport ja kunst võiksid ka väga hästi kokku käia. Kusjuures mul on ka retuuse asju, mis ma olen enda töödega teinud, nii et neid spordisaalis võib minu töid näha rohkem kui ühel viisil, et neid on võimalik ka selga panna. Ja selline näitus kestis ikkagi üsna mitu kuud ja ma ei tea, mis seal nüüd on, et see näitus on nüüd mul juba koju toodud ja ootab uut kohta, kuhu välja panna ja uut rahvast, kes tahaks minu töid vaadata ja näha, et ma panen nad kindlasti mingis koosseisus kuhugi mujale ka välja, et osad tööd lähevad ühele ja osad tööd teisele näitusele, et igal võimalikul juhul ma panen nad kuhugi välja ja saab selliseid ootamatuid ja huvitavaid asju, kui kombinatsioone, kuidas nad sobituvad erinevate keskkondadega ja tõstavad neid keskkondi.